się gęsto zrobiło. Szczęść Boże rozstojmili. Witam was pięknie. Tak się trochę biłem z myślami, nagrywać taki materiał czy nie nagrywać, ale napisał do mnie wczoraj albo przedwczoraj ktoś taką wiadomość na YouTubie, taki komentarz pod jednym z filmów. Niklaus, a co ty sądzisz a propos tego, co wydarzyło się w Białymstoku? A ja tak mówię, co się wydarzyło w Białymstoku? Czyżby kolejna drama na posesji prezydenckiej pomiędzy Krzysiem a Majorem? No bo Białystok, szczególnie jak chodzi o internetowe przygody, to kojarzy mi się no właśnie z posiadłością pana mlecznego prezydenta Kononowicza i jego żony. To jest skomplikowany związek oczywiście pana Majora Suchodolskiego i jeszcze przygód Jareczka z Boboli i tak dalej. Okazuje się, że nie. Okazało się, że była sobie parada taka, parada popierająca, parada LGBT w Białymstoku. No i skojarzyłem od razu, że bez nawet oglądania materiału, o cóż może chodzić, jeżeli na tapecie jest parada LGBT i Białystok? No, czyli, że coś się działo, że był jakiś dym. No i tam faktycznie została ta parada zakłócona, została też pobita jedna... Ktoś zaczyna podwiercać. Pobita jedna osoba bodaj, 14-letni młodzieniec czy dziewczynka, ale to akurat nie jest najistotniejsze w tym momencie. No i oczywiście już rozbrzmiały głosy o tym, jak w Polsce podchodzi się do osób homoseksualnych z kręgów LGBT, jakim to Polacy są zaściankowym, prawda, narodem takim zacofanym, bez zrozumienia do inności i tak dalej. I ja sobie tak zacząłem myśleć trochę na ten temat, poczytałem o tym, co się tam wydarzyło i no i dlaczego? No bo właśnie to jest ten film, jest tą odpowiedzią na to, co ja myślę o tej sytuacji. I cóż mogę powiedzieć? Oczywiście jak najbardziej jakiekolwiek bicie kogoś, kogokolwiek, niezależnie od rasy, wyznania, seksualności i tak dalej. No, jest prosta sprawa, nie wolno bić ludzi. To zasługuje na potępienie i na karę, taką w sensie no, wymierzoną przez wymiar sprawiedliwości. Nie popieram też czegoś takiego, jak tam miało miejsce, czyli przychodzenia na tą manifestację, żeby tam krzyczeć pedały i jakieś inne, bo to po prostu jest no, żadnej formy obrażania, atakowania, żadnej formy ataku również słownego nie popieram i potępiam. Także ze zdziwieniem patrzyłem na teoretycznie normalnie wyglądającego pana gdzieś w granicach 45 lat, który tam właśnie stał i krzyczał: o, wy tam chłopak, dziewczyna, normalna rodzina. Pomyślałem sobie, ktoś tu za dużo czasu ma chyba na emeryturze. Także takie i jakiekolwiek krzywdzenie kogoś w jakiejkolwiek sytuacji, i w tej również, czy słowne, czy tym bardziej fizyczne, zasługuje na potępienie i na sprawiedliwą i adekwatną do popełnionego czynu karę. To jest rzecz, tak jakby do mnie i myślę, że do większości normalnych ludzi oczywista, że to musi zostać ukarane i potępione. Z drugiej strony nie jestem zwolennikiem tego typu manifestacji, tylko że po prostu ta sprawa jest o tyle prosta, że ja nie jestem zwolennikiem manifestacji takich parad LGBT i tak dalej, ani tych ruchów w ogóle, nie jestem ich zwolennikiem, daleko mi do tego, ale ja po prostu, kiedy jest taka parada, nie idę tam i nie rzucam w nikogo niczym, ani nie biję go, ani nie obrażam, tylko po prostu siedzę sobie w domu i mam to w dupie, bo nikt mnie do tego nie przymusza, żebym ja tam szedł i nikt mnie do tego nie przymusza, żebym ja w tym partycypował. Tak samo nikt nie przymuszał do tego tych na przykład kibiców z Jagiellonii, którzy tam byli i którzy się tam aktywnie w blokowanie i przeszkadzanie tej paradzie, jak to się mówi, angażowali. To była jakoś ich własna inicjatywa. No ja na przykład nie jestem fanem, ale niczego takiego nie robię. I jak duża ludzi, grupa, która też takich ruchów, parad, środowisk nie popiera, po prostu się w to nie angażuje i tyle. To jest coś takiego jak na przykład nie podoba mi się widok dwóch
całujących się z języczkiem, wsadzających siebie do gardła języków gejów na ulicy. Nie podoba mi się taki obrazek. Tak samo jak nie podoba mi się obraz dwóch wsadzających sobie języki do gardeł lesbijek. I tak samo nie podoba mi się obraz dwóch całujących się ludzi heteroseksualnych, kobiety i mężczyzny na ulicy. Bo, moi drodzy, to jest tak jakby... I trochę według mnie też te parady takie LGBT są takim właśnie czymś, co ja osobiście nie bardzo za tym przepadam. Czyli takie, jakby to powiedzieć, wyciąganie alkowy, albo prościej wyciąganie sypialni na ulicę. Gdyż ja uważam, że sprawa seksualności i tak dalej, to jest, nie chodzi mi o to, żeby się z tym kryć i przechodzić do partyzantki i robić się jakimś żołnierzem wyklętym i chodzić jakiś przestraszony i w ogóle bojący się powiedzieć otwarcie o tym, kim się jest, ale to nie ma nic wspólnego z wywlekaniem swojego życia seksualnego na ulicę. I to nie podoba mi się w żadnej formie i jakoś nieprzyjemnie się na to patrzy. Są rzeczy przeznaczone do sfery publicznej, są rzeczy do sfery publicznej nie bardzo przeznaczone i taką właśnie rzeczą jest seksualność. Jakakolwiek by ona nie była. Nieistotne, czy homo, czy hetero, czy różne tam inne. Ja nie bardzo się wyznaję na tym, w sensie tych wszystkich tam różnych opcji nie potrafię w tym momencie przytoczyć. Wybaczcie mi, nie jestem specjalistą. To jest wszystko głos, prawda, laika jakiegoś. Także ja jestem generalnie przeciwny wywlekaniu sypialni na ulicę w jakiejkolwiek formie. Ale a propos tej sytuacji, bo tu tak jakby nie chcę mówić, że to albo tak tu, że ci dobrze, albo ci dobrze, a ci źle. Nie o to mi chodzi, ale taka pewna historia mi się przypomniała w związku z tym. Znaczy historia, taki fakt. Otóż niedaleko ode mnie, tutaj w Bytomiu, był już dobre parę lat temu, z 10 lat temu, fryzjer. Znaczy on dalej jest zakład fryzjerski, tylko prowadzony przez kogo innego. I ten zakład fryzjerski prowadził pan, no tu nazwijmy go symbolicznie, Gerard. Pan Gerard był właścicielem, jednocześnie fryzjerem, doskonałym fryzjerem. Naprawdę ten zakład bardzo zresztą czysty, zadbany, a sam pan Gerard był postacią wyjątkowo miłą, przyjemną. No był po prostu świetnym fryzjerem. Na pewno wiecie, o co mi chodzi, kim jest dobry fryzjer, który nie tylko dobrze ostrzyże za nie jakąś niesamowicie wygórowaną cenę, ale też wiecie, zagai was jakąś rozmową, podejmie jakiś temat. No po prostu spełniał się idealnie w tej roli goloca, albo golocza, tak zwanego po śląsku. Cały zresztą ten zakład fryzjerski był przyozdobiony licznymi dyplomami, nagrodami polskimi, zagranicznymi, jakimiś wyróżnieniami, które były tylko potwierdzeniem tym, że po prostu był to tak zwany fachman. Majster po prostu w swoim fachu. Znakomita postać. Bardzo przez wszystkich szanowany, lubiany tutaj. I ja też tam przez kilka lat do tego fryzjera uczęszczałem, z czego byłem bardzo zadowolony. On potem ten zakład komuś tam zostawił i czy przeszedł na emeryturę, czy zaczął się trudnić czym innym, nieistotne. Ale ja po kilku latach uczęszczania do tego fryzjera dowiedziałem się, że pan Gerard był gejem, homoseksualistą. Znaczy był, pewnie jest dalej. I że od 20 przeszło lat żył sobie z po prostu swoim partnerem, ze swoim wybrankiem sobie żyli i patrzcie, ja nigdy jakoś nie dowiedziałem się tego wcześniej, bo pan Gerard jakby, wiecie, seksualność fryzjera, do którego się chodzi, to nie jest najważniejsza rzecz, która mnie interesuje, tylko po prostu traktowałem go jak każdego innego człowieka. Nikt go nie obrażał, nikt mu nie groził, nikt mu w tym zakładzie nie wybijał szyb, jakby żadnych obelg ani gruźb w jego kierunku nie stosował. Był bardzo lubiany i bardzo szanowany. I ja byłem taki, wiecie, no zaskoczony w sensie takim, że nie wiedziałem, ale też nigdy się zbytnio tym nie interesowałem. I powiem wam, a być może to wynikało właśnie z tego, że tak jakby w ogóle nie przyszło mi to do głowy, że taka sytuacja może zachodzić, bo tak jakby kiedy wchodziło się do gabinetu tego fryzjerskiego, to pan Gerard nie chwytał cię za fraki i nie krzyczał do ciebie: patrz, jestem gejem, szanuj mnie, bo ja mam swoje prawia takie jak ty. Szanuj mnie, ty zaściankowy Polaczku. Nie, zachowywał się normalnie, jak każdy człowiek. I nigdy żadnych problemów z ludźmi
nie miał tutaj. Także do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że jestem, że to wynika z tego może, że właśnie pan Gerard z przytoczonej przeze mnie historii nie robił jakoś ze swojej seksualności i z tego, jakie są jego zapatrywania na tym tle, nie robił z tego swojej religii, tylko to była normalna rzecz. I każdy, wydaje mi się, normalny człowiek nie ma nic przeciw temu, co ktoś robi sobie u siebie w sypialni, bo to nie powinno nikogo interesować. Inna sprawa, jeżeli ktoś ze swojej seksualności, jaka by ona nie była, robi swoją właśnie, można powiedzieć, swoistą religię. To wtedy nie jest dobre w przypadku jakakolwiek ta seksualność by nie była. I do czego tutaj zmierzam? No, wnioski z tej historii zostawiam wam, którą wam opowiedziałem. Historia tak zwana na faktach autentycznych. Znaczy nie w sensie, nie ma czegoś takiego jak fakty autentyczne, ale to jest fakt. Taka postać tutaj była, może kiedyś ten materiał zobaczy, także bardzo go pozdrawiam. Świetny fryzjer, świetny specjalista i świetna osoba. I zastanawiałem się długo, czym by tutaj to spuentować, ale powiem wam, no nie przychodzi mi jakoś nic do głowy. Wiem tylko, że na pewno pójdzie fama w świat znowu o Polsce, co tu się dzieje, że tu biją homoseksualistów i w ogóle jacy ci Polacy znowu okazali się zacofani. A nie wydaje mi się, żeby to, co grupka kilkunastu ludzi, w dużej części właśnie kibiców Jagiellonii Białystok, też nie wszyscy prawdopodobnie byli tam trzeźwi, bo tam było nawet na zdjęciach widać, że tam piwko było w ruchu już wcześniej. Nie jest chyba reprezentatywna dla całego narodu. Szczególnie, że jak dobrze wiecie zapewne, nie chcę tu nikomu ubliżyć, ale kibice, a szczególnie taka specjalna grupa kibiców, to jest dość specyficzne środowisko. Tym bardziej wydaje mi się, że specyficznym środowiskiem są kibice właśnie Jagiellonii Białystok, gdzie generalnie Białystok sam w sobie i w ogóle wschód Polski i Podlasie jest no, dość specyficznym miejscem, które zamieszkują dość często specyficzni ludzie o dość specyficznej mentalności, być może. Także no. I co ważniejsze, chciałem was odesłać tutaj do pewnego materiału takiego pana, który nazywa się Jakubowski 76 i ten pan nagrał taki film, który obejrzałem dzisiaj przy okazji, bo szukałem sobie danych na ten temat, pod tytułem Marsz LGBT w Białymstoku przykładem cynizmu działaczy LGBT. Jeżeli mi się uda, to gdzieś na końcu ten film podlinkuję, a jak nie, to pan Jakubowski 76 i taki materiał, jak i inne od niego, bo fajnie opowiada. Ten pan na marginesie jest gejem. Także być może do niektórych z was jego opinia i jego zdanie będzie się liczyła bardziej niż moje. O ile ja tu w ogóle wyraziłem jakieś swoje zdanie. W zasadzie to chyba nie. Nie wiem. W każdym razie był głos, żebym coś powiedział w tym kierunku, także powiedziałem. I co? Moi drodzy, przyszła mi taka puenta w zasadzie na koniec. Moi drodzy, kochani moi, nie dajcie się manipulować. Nie dajcie się manipulować. Uważajcie bardzo na to, co jest postowane w internecie na portalach, o czym zresztą wcześniej wspominałem. Czy to zdjęcia, czy jakieś relacje z wydarzeń, jak na przykład ta parada. Uważajcie. Uważajcie. Nie wierzcie nikomu do końca. Mnie też nie. Sprawdzajcie informacje przynajmniej w kilku źródłach, a ostateczne wnioski zostawiajcie wyłącznie swojemu własnemu rozumowi i sumieniu. I to takie przesłanie ode mnie. Dziękuję wam pięknie za uwagę i miłego dnia.